Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Dear Manang Helen, awan nga tan ti kariligatan a sitwasyon ti biyang. Akas itinapasamak to'y biyag ko. Ta itinaminsan, naipitak tinagbautan ti pinagpakanakan ay ayaten ka. Kat dato'y apadas ko, iti biyag ko, tamang ipapaay iti agdama nga ti awan ti naduma-duma alibo. Awan ti kapada na nga liday, asag sa gabao. Agdardara ito pusok Manang Helen. Kat nasgan ngay surat ko dato. Tauray mo apagpigit, laang higat masarkan kasi. Ito'y panagtutuok ko, taipatay kinsan. Yung surat ko dito'y nalata ka programa, kasi kaman ti manghusga, noong matlaang, buwan nyo saan itinaranan ko. Na iyaon, dagitisin na ay nga nagtaod iti kauunagan apaset iti kaungka. Kat nagtadtad iti kapaitan alwa, manipod iti nabara ang nabubong, iti barukong ko. Manang, kastoy man nga irugita ti amin,